Tangnek pen ta ok me-i pu alam nangchini ma chini. Lasi Karbi funny video kelang longverji aphan itum Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe dun nangpo. Lapen bell icon ta ber nangpo. Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Ing, lapen bell icon ta beret lo. Wow. Ni thu keti alang pon. Kopi bor lilo te pai, laso rong bang kam lo nephan nai pu. Laso rong bang, amethang aphan thekpik si chitin la. Thekpik si kachitin. Are kopi nephan nang kepu he. Rongker ahut ke ne ok hek longle tho pai. Ok ke chepa-om nak nak pusi nephan. Akoi nang ke pine chepa-om duri pini. Oi Samsing. Nangphu e ma kona. Pilo ne toi teron nambai kenam pon ahor nem saya pu alam. Nang teron hensap har pilo thande nangpo mati ko. Nephan si bang ke. Neng ton lap lap de lo ko. Anta dolang. Jun thekthe te junri mo, non phi nang namri pusi banai puthulang ko. Hoi, takulu nang aphrang bai choche choche po pilong chemang onde titi ke. Towe ta choche choche pong chemang onde ta phi bang. Broiler ok he. Broiler ok. Laji ti. Ba kamarli. Aphu aking nang chodun chom chota avek bokso alam dotap odiang atum along ke. Thalang, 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 oi, Vivo mobile mantha, selfie chikling lang ho, korang mo, thalang, thalang de, oi, thalang, Vivo mobile mantha, X70 he. Mobile cho mantha, selfie chikling nang thang de, korpi atum de. Chonglo korpi nang le bang rong ke ne auto pen vangpo pulo mati ho. Biar siglap jatlap lo ne ke auto kanghong chotlo ma korpi. Chonglo tepo netum vang rong lo je. Nang tepo along ta Vivo X70 pen, mohor isi an ke, nang chine bun tha korpi ho. Chahai la nang si langlap ke. Arloso number nang. Nang hanghe, hanghe pinlang pu he. Live along ke arloso number hanghe pinlang amat lasi ne bang mithur lap lo. Are you comedy me?